bandara Kertajati ya. Jadinya kita kalau mau ke kakak di Al-Zaytun lebih cepat nih. Surabaya ke Ma'had Al-Zaytun sekarang lebih dekat, lebih cepat nih. Ini pengecekan kedua. Ayo, nanti lagi duduk. Kamu di ruang tunggu, udah kan? Ayo main dan bayo. Aku di ayobercerita.com. Makasih, silakan masuk. Keberangkatan domestik dan internasional yang pertama kedatangan di atas rambunya keliru Pak udahin Jawa Bintaro bisa lain nyasar lah kita. Dulu waktu pertama kali ke Jakarta berangkatan internasional berangkatan domestik terus ini mobil sepi bener banget pak undangan ini. Wah, ini pertama kali nih adik di terminal bandara Kertajati ya. Jadinya kita kalau mau ke kakak di Al-Zaytun lebih cepat nih. Surabaya ke Ma'had Al-Zaytun sekarang lebih dekat, lebih cepat nih. Masih dedek ngantuk. Ada apa-apa. Dadah. Iya. Ya, ya, ya. Nah. Ya, dadah. Dadah. Ini dadah. Ya. Ya apa Mbak Dila, dadah. Adek. Dadah. Iya, mau berhenti di situ.
Nyaman. Ih, ada Farin. Adek ini, adek mau kemana? Oh, oh, nggak ada cemilannya. Adek mau kemana? Hah? Kemana dek? Hah? Mau kemana dek? Ini pengecekan kedua. Deket mainannya sana. Tungguin Mbak, ntar dong. Ya, iya boleh.